Tuni lha hin, i topic chu ipi ham iti ahile, in heaven, i topic hi, Ready for the King. Ti chu na, lengpa dingin kigouvin, ti ahi. Hiche lengpa chu koi ham iti ahile, soh kei uvin, vannoi leiset sempa, nang le kei sempa, tua vana um, ahung kit ding pa, Pakai Jesu Christa hi, lengpa hin ama dinga kigot ding ahi, ti pa hin asei diu ahi. Ipi jongle, Pathen Bible chang khat asim u hitin, 2 Samuel chapter 9 verse 1. 2 Samuel 9:1 chun tin aseiyin. Chuin, David in Jonathan khohsahna jal a, hepina kamusah ding Saul insung mi khat beh akikhendoh umlou ham ti tan ahi. Athusim chomkhat gasei ta diu te. David leng ahitan, ama hin loi phatah anei in ahi. Ahile ama chu koi ham itile Jonathan ahi. Ahinla Jonathan apa Saul lengpa hi David hi engset ji ti ding ham, thangset ji ti ding ham chun angailu thei poi, tha dingin ahol tan ahi. Ahinla phat chomkhat jouvin athusim hesoh kei tauvin, David Saul lengpa jong athi tan, Jonathan jong athi tan. Tuhin David hi Israel jouse chunga leng ahung chang tan ahi. Ama hung leng chan phat hin itam iti ahile, aloipa toh ana kitepna, aloipa angailut mama jing Jonathan toh akitepna chu ipi ham iti ahile, loipa eini vang ikeldoh jing jing ni ana kitin ahi. Hijeh chun ama leng ahung chan hin, koi khat beh Jonathan toh inko ti taute, achilhah khat beh um ding ham ti hin aman ana hol tan. Hitichun Saul insung mi khat beh akikhendoh umlou ham ati. Abana sim beu te na. Chuin lengpan miho akon lele tan ahi ahile, asoh ho chu ache tauvin, miho ahol lele uva ahi ahile, Saul insunga kona soh khat amuvin, hichepa min chu ipi ham itile Ziba kitin ahi. Bible chang khat nasim u hite o. 2 Samuel chapter 9 verse 4 la. Chuin lengpan ajah a, ama chu hoilai ja um am ati. Chuin Ziba in lengpa henga, ven, ama chu Lodebar khoa aumin, Ammiel chapa Makir in a aumin ahi, ati. Bible chang simnau Pathen phattheiboh peh tahen. David lengpan Jonathan chate inko khat beh umlou ham tia mi ahol chun, Ziba kiti Saul insunga soh a ana umpa chun lengpa koma hin ahungin, Vo lengpa, Jonathan in chapa khat aneiyin, ati tan ahi. Ahile lengpan ama chu hoiya um ham ati ahile, ama chu Lodebar kiti muna aumin, Ammiel chapa Makir in a aume, ati nai. Kasopite ho, tuni lha a iseidoh nom chu ipi ham iti ahile, kimusitna nempen a kona kijabolna sangpen ti chungchang thu loi sei diu ahin, Pathen kom taona chomkhat namang ute. Eingailu kapa Pathen, Pakai nalungsetna kidang tah kachang uvin. Tuni lha hin Pakai, na Sabbath jan ahi toh kilhonin, tuni lha hin, nangma neingailutna thu ho hin sei kit ding kahiuvin Pakai, hiche kapu David toh, Jonathan toh Mephibosheth kikah a, amaho thusima kona kahung kijilna diuva nangma neiumpi uva, nangma joh seidoh ahung panga, keiho angai a kapan uva Pakai hitia chu, kei keu hilouva angai ho jouse dinga jong Pakai, nangma ngailutna athah beh a kageldoh kit uva, lhagao a oivahsetna hiche kikhopna dalha in kajotna thei diuvin nathu phattheiboh dingin, eingailu ka Pakai Jesu Christa min katao ahi. Amen. Bible chang, Bible neihon, Bible nasim u hitin, chulai a kakoi pon, hijongle hin sim jeng kati o. Samuel nina bung 9, chang 1 apat kahin sim ding. Samuel nina bung 9, athupi chun David le Mephibosheth akiti nai. Chuin David in, Jonathan khohsahna jal a, hepina kamusah ding Saul insung mi khat beh akikhendoh umlou ham ati. Chuin Ziba kiti Saul insung mi lah a soh khat aumin, chuin amahon ama chu David henga akouvun. Chuin lengpan ajah a, nangma Ziba nahim ati. Chuin aman, nasoh hi ama chu kahinai ati. Chuin lengpan ajah a, achunga Pathen mi hepina kamusah ding Saul insung mi khat beh umlou ham ati. Chuin Ziba in lengpa henga, Jonathan chapa khat aumin, ama chu kengbai ahi ati. Chuin lengpan ajah a, ama chu hoilai ja um am ati. Chuin Ziba in lengpa henga, ven, ama chu Lodebar khoa um, Ammiel chapa Makir in a aumin ahi, Chang 5, chuin David lengpan mi asolin, Lodebar khoa um Ammiel chapa Makir in a kon chun agapuidoh tan ahi. Bible chang simnau Pathen phattheiboh peh tauhen. Kasopite ho, hiche Mephibosheth kiti pa hi koi ham iti ahile, Jonathan chapa, Saul lengpa tupa ahi. Ahile ama hi iti tam iti ahile, ama hi akengbai na. Ipi jeh a akengbai ham iti ahile, Bible gasim tadiu te, hettheina diuvin. 2 Samuel bung 4 chang 4 chu vetna le tin aseiyin. Chule Saul chapa Jonathan in chapa khat aneijin, ama chu akengbai ahi. Jezreel a kona Saul le Jonathan chungchang thu ahung lhun chun ama chu kum 5 ahitan, ama jenle a pangnu chun ama chu apuija ajampi ahi. Chule hiti hija ahi, amanun mangangtah a ajampi laitah a, amapa kisep lhu a, akengbai ahi, amapa min chu Mephibosheth ahi. Na. Ahile hiche Mephibosheth kiti pa hi kasopite ho, apen a jong elbai a peng ahipon, mi hoisel, chapang hoisel, pasal hoisel a hung peng ahin. Ahinla kum 5 alhin hitam iti ahile, a in uva, Jerusalem inpi leng in a palace a um laitah uva hi, apu Saul lengpa toh, apa Jonathan toh, apaneo Melchisua kiti ho, Abinadab kiti ho hi, Philistine te toh akisat lai uva, athitai ti thu ajah phat uvin, ati aja mong mong tauvin, atijat phat u chun iti tam iti ahile, a in uva naodonnu, ti taute, anaodonnu hin, ajampi a, apom a ajampi ahile, tijat jeh chun, akiba lhonin ahi ahile, hiche chapangpa chu, akeng abai tan ahi. Kasopite ho. Chua kona thil khat kaseidoh nom chu ipi ham iti ahile, melhoi tahtah a hung peng ihiuvin, eiho hi. Ahivanga, idam kumkho uva hitobang melhoi iput lou hi guarantee umlou hi na. Vangset jeh, nangma mitmo jeh, keima mitmo jeh jong hilou maithei, mi khat mitmo jeh a jong elbai um thei ahi. Ahivang tuni lha a, chulai hung tou jouse nabonchauva, mit kikim, mai kikim, keng kikim a um jeh in Pathen thangvah ute. Hallelujah. Ama hi leng chang ding ahi na. Goulo ding ahi kasopite ho. Ahivangin jan khat thu in a destiny ti taute, alhunna ding chu jan khat thu a kikhel jing ahi. Lengpa chapa hinalai, lengpa tupa hinalai, Jonathan chapa hinalai, ama hi leng a hung pang ding, Israel pumpi chunga leng vaipo dinga hung penpa chu iti ham iti ahile tuhin apu Jonathan, apa toh, apu thi jeh in, ama hinkho jong kikhel tan, aleng inpi chu adalhan, ajam tan, ajam kei hilou in, akeng abai tan ahi. Ken kasei jin, in a jong khun, henge, Pathen jal in cha jong thum akinei in, chanu ni le chapa khat akinei in. Icha jouse kingailu soh kei na, koimacha chu ngailu lou umpon. Chanu jong kingailu, chapa jong kingailu in. Ahivang chapa ho hi themcha khat, ipi ti dam, aga gih jeh ham iti ham. Ka naodonnu ti taute, nao Kimneo koma khun kasei jin. Hiche thusim kaseipi ji hi. Naodon ho jong hi chih thei u ngai na. Naosen hoi tahtah ho jong hi, eimitmo jeh a jong elbai thei, mitche thei, kengbai thei ahin. Naodon a um ho, nu le pa te ho, koi koi u le nao, mi u te ho, naodon ho jong phatah a chih thei diu, chuti lou le nangma mitmo jong nanaote elbai thei. Hia chu phatah a naodon jong ithip diu e. Ti pa chu kaseidoh nom e. Ahile, thusim hung kit taute. Hiche sepai hoiya cheng ham itiu le Mephibosheth hi, ama hi Lodebar a cheng e na. Lodebar kiti hi Hebrew pao ahin, hiche ipi tina ham iti ahile, Lodebar kiti chu no pasture, no word, dry land ti chu. Lodebar, lo iti ahile umlou tina ahi chu. Pasture iti ahile hamhing, hampa hing tina ahi a, hampa hing jong umlou, thu le la jong umlou, gamgo tina ahi. Hiche lai gamgo muna, hamhing umna lou, mi toh kijahmatna lou muna hi, hiche Prince ti taute, Jonathan chapa Saul tupa chu lai chu gacheng ahitai na. Ahinkho a la chu gakisel ahitai kasopite ho. Lodebar kiti hi jumna, jana, kineosahna, kinemmuna, min jong ija eimu phah louna, min jong eigel phah louna, mi toh jong communication umlouna mun ahi Lodebar kiti hi. Oh. Hiche lai muna hi Mephibosheth cheng ahi. Kasopite ho, aban kaga seidoh nom pen iti ahile. Hiche lai chu iti ham iti ahile, David lengpa in asei chu. Jonathan chapa khat beh umlou ham, ngailutna kavetsah nom e ti ahi na. Chulai khanga lengthah ho hin, lenglui ho, achateu, a inkoteu, pasal ho ahol kiti hi, ahol diuva lom ahi. Ahol teitei jiu ahi. Tua jong kei hi aumdan chu Israel lenga kahung pan ahile, kei masanga leng ana pupa chu, atute, achate, koi um am ti kahol ji ahi. Ipi dinga ahol ji ham iti ahile kasopite ho, koi tabang pasal um nalai le, hol a amaho chu ban tha ding ti chu na. Ajeh chu ipi ham iti ahile, amaho chu adam nalai um henlang hile, nikhat le amaho chun, hung kichou tho kit uvin tin, kei kapanmun, kaleng hina eilahpeh kit thei diu ahi jeh a chu, hiche lenglui achate ho, atute ho, jouse ahol uva atha jiu ahi. Hia chu tua leng David in, Saul inkote ti taute, Jonathan toh kinai pasal ahol hi, ahol dinga lom mong ahin, datmo thei ahipon, ahivanga aman aholna ajeh pa joh hi thupi ahi. Hallelujah. Tha dinga ahol lou ta chu tua ahi na. Phatthei boh ding. Jana pe dinga ahol ahi chu. Ale, ipi ham iti ahile, athusim chu veuvin, 2 Samuel bung 9 chang 5 chu vetnau hile, hitin aseiyin. Chuin, David lengpan mi asolin, Lodebar khoa um, Amiel chapa Makir ina kon chun agapuidoh tan ahi. Kaga ngaito le kasopite ho, tuni lha ahi. Mephibosheth chun ga kigel leu chun kasopite ho, nang koima hetphah louna nakisel hita chu o. Leng David in jong eimepha ponte, eimupha ta ponte, tia gamthip gama nakisel ahi a. Tua nikhat, iti ham iti ahile, nilhah langkhat ahi, leng sepai ho, sakol a hung uva o, kududuk, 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 kududuk atia, naumna a hung lut chu ga ngaito leu chun, ipi nagel diu ve? Kisel sel a, eimudoh thotho hita hila. Na, ajeh chu ipi ham iti ahile, alunggel dinga kangaito ahile, thildang mong mong umlou ding ahi chu. Ajeh chu ama Elba hijongle, mihem khat kiti chu, asopi, alouko khat beh umte ahi a. Elba hi nang hijongle ama chun, movement ahin pat kit thei a, athu a, Saul chate inkote, Benjamin phung ho chu abana ahin kaikhom kit na, David insung, Judah insung douna thil ahin bol kit thei chu na. Hitabang chu um thei chu. Ahivang hitabang hi lengpan agel ham, agel lou ham, chu imacha ihepon. Ahivang ama gel dinga chu ga kingaito le chun, tua David in asepai ho kei koma ahin sol hi, kei that dinga, kei man dinga hung ahiuve, ti hi alungthim a kigel lhah ta, alou thei lou ahi na. Kasei bangin, lenglui ho chu, lengthah hon, atute achate aholdoh uva, atha kit jiu ahi, tute henlang le koimachan, leng touna achu thei lou dinga chu. Ahile ama chu, ihe tauvin, ga ngaito uva na. Hiche kho, Lodebar kiti kho, nidanga jong koima gavah lut behseh lou, gamgo, koima jong che nom lou, koima jong cheng nom lou, hiche nikho a sepai ho, leng David sepai ho hung vah lut uva, hung uva. Chulai a, gollhang, Mephibosheth kiti um am, hoilai ham, tia ahin doh diu chu. Eisah man le tijat um ta ahi na. Hiche phat chun amahon, Mephibosheth chu hoilai a um ham, ati tauvin ahi ahile, mihon akoupeh uvin, a in uva chun agache tauvin. Hiche phat chun sepai hon, nang hi Mephibosheth nahi ham, atiuvin ahile, henge, kei Mephibosheth kahi, ati tauvin ahi. Hiche phat chun sepai ho chun, O Mephibosheth, lengpa in nang hi puina dinga order khat aso in, hichea chu nang puiya hung kahiuve. Tua hi nakigot ding, Jerusalem a iche diu ahitai. Kasopite ho. Jerusalem iti ahile ipi ham, Jerusalem kiti chu, khopi minthang, khopi hoi, lengpa chenna mun, khopi nomtah ahi nai. Lodebar kiti chu ipi ham iti ahile, gamgo, mi chenna louna, mi hetphah louna, aning chong, aning koi, koima chen louna mun ahi. Hichea, Mephibosheth kiti pa hi kasopite ho, leng chapa ahin, leng tupa ahin, leng chang ding ahin, leng in nomtah Jerusalem a kona chu, Jerusalem a kona Lodebar kalhung ahi. Tua hi David lengpan hiche Lodebar kiti gamgo a pat a chu palace muna Jerusalem a ama ahin pui kit ahi. Na, aban ga sim ta diu ti o. Ahile, tua Mephibosheth ahin pui lhung tauvin, hiti chun ahung tan, lengpa in a chun kaga ngaito ahile, chulanga Lodebar a um lai a chu lengpa sepai ho hin, Imacha ti ponte, lengpa in nang hi kipaman napeh ding ahi ti jong chu ati mai thei u chu. Hijongle, lengpa mai jong amu lou lai, lengpa kamchanga jong ima ja lou lai, hijeh a chu tijatna dimdim nalai ding ahi na. Alungthim tijatna um nalai ding chu. Ahile hiche tija pumpum a lengpa in a Jerusalem a chu ahin puilut u ahitai. 2 Samuel bung 9 chang 7 chu gasim ute o. Chuin David in ajah a, kicha hih in, ajeh chu keiman thonlouva napa Jonathan khohsahna jal a nangma hepina kamusah ding. Chule napu Saul gam sese jong kalepeh kit a, nangma tanglou hel a kadokhang chunga changlhah naneh jing ding ahi. Athuneipan phatthei boh peh tan. Kasopite ho, tija dotdot a um laitah na. Bible commentary ho chu vet ahile, Mephibosheth hin lengpa in a um ahi, lengpa mai jong ve ngam lou ahitai, ahi tia ahi na. Ipi ham, amai kuna um hi chu. Ajeh chu ama hin David lengpa mel amu lai ahi, ama hi neocha khat hi nalai. Chapang kum 2 kum 3 jong hi nalai. Akhoh le het jong het lou maithei. Ajeh chu aman David hi amin ajah ahin. Amin jong ahe in, amel vang amo khapon. Ahivang aman ana jah lai a chu ipi ham iti ahile, apu Saul lengpa melmapa tia ana het ahi. Ajeh chu ipi ham iti ahile, Saul lengpa hin David kitipa hi tha dinga ahol, ahol, ahol jeng. David jong hiche lai chu leng ahi nai pon. Ama hi milham maimai nalai in, ahivanga Samuel themgao in ama hi leng dinga thao ana nusai tan ahi. Hijeh a chu thangset jeh a ama tha teitei ding agot ahin. Hichea chu David lengpa jong hi agolhan lai ti taute, leng ahung hi masanga hi gamlah a Judah gammang noiya hi songko dunga hi ana cheng ji ahi. Hijeh a chu vele jong kasopite ho, David lengpa hinkho agentheina jong hi koi jeh ham iti ahile, Mephibosheth dinga apupa jeh ahi chu na. Saul lengpa jeh a hi David in gentheina ato ahin. Hijeh a chu tua Mephibosheth in ange lunggel ngaito chu ipi ham iti ahile, o David lengpa hin kapu phatlouna ho, kapu khohna ho, kapu in ama chunga alunggel phatlouna ho, athanomna ho jouse hi ama khut a kei tha gotna, tha anop jeh ahi, kei hiche lai muna eipui ahi ti jong ana kigel nalai ti chu a. Tijat umdan chu na. Hijeh a chu tija pumpum a um ahi. Ahivangin nidanga aman ana ngaito ti taute, tulai pao le, thingnoi mi chu David chu. Thingnoi mi chu, thingnoi a ana um a, anungjui jong mi 500 mi 600 vel ana nei ahi tia chu, thingnoi a ana khosa hi ahi. Ama, Mephibosheth neo laiya ana jah a ipi ham itile, David kiti thingnoi mi ahin, kapu toh kitoh lou ahin, kapun tha dinga ahol pa ahi tia chu aman alunggel a ana mu a, ana het jing ahi. Ahinla tua, leng in a ahung lhun chun, lengpa ahung tan ahi ahile, nidang laiya ana lunggel pa toh tua amu pa hi akikhe tan, tua thingnoi mipa ana ti pa, apu melmapa amu pa chu tua hi leng jouse, Israel lengpa ahung hitan, lallukhuh loupi tah akikhuh tan, amu chu ama dingin akidang mama jeng tan ahi kasopite ho, ga gel leu chun. Hiche lai lukhuh khuh chu David hilou ding ahin, adih chan a sei ding a chu Mephibosheth hinalai ding ahinla, apu in Pathen thu angailou jeh a, apu in Pathen thu dihtah a anun lou jeh a, Pathen seisei anun lou jeh a chu, apu phatlouna chu tua achapa, atupa chunga ahung chun lai ahi. He kasopite ho, hoitah a ingaito ding kanom in, nu le pate ho, pi le pute ho jong hin, nangma in Pathen nabel louva, nangma in Pathen najui louva ahi ahile, nangma dinga jong vangsetna keu hilouva, natu nacha dinga jong vangsetna toh thei ahi. Hijeh a chu tuni lha a kaga seidoh nom ipi ham iti ahile, nu le pate, pi le pute ho jong Pathen ibel phot phot ngai na. Saul lengpa in Pathen abel nom lou jeh a, kiletsahna kihoithosahna nei jeh chun, achapa jong thina atoh in, atupa jong elbaina atoh in, atupa in jong hiti chun aleng chan ding pa jong kilah a um tan ahi. Ahile tuhin David lengpa hungin, Mephibosheth, anti chu na, amin a akou e kasopite ho. Saul tupa jong ati lou pi chu. Elbaipa, che theilou pa, Jonathan chapa ti jong akou lou pi a. O Mephibosheth, ati le, kei kahi, hepa, ti chu na. Kicha hih in, ati chu. Ipi dinga David lengpa in Mephibosheth koma chu kicha hih in ati ham iti ahile kasopite ho, ama chu kicha pumpum a kithingthing a um ahi. Ajeh chu kasei chu la, lengpan eithat inte, ama khut a eitha nom ahi, ama khut a phu la nom inte tia kigel jeh a kicha ahi. Ahinla lengpa in, kicha hih in, Ajeh chu keiman napa Jonathan jal a nangma hi phatthei kaboh ding, chule napu nei le gou jouse, Saul lengpa nei le gou jouse jong khatcha jong keiman kakikoi lou ding, aboncha kanungle peh ding ahi, ati. Hitobang hi ngainom um dan dan chu na, iti jat laitah a hitobang thu kija hi kipa mama jeng ahi. Ahile chuphat chun iti tam iti ahile, Mephibosheth jong hin ipi abol tam? O, hitobang a lengpa in kicha hih in ati aw ajah phat chun, ama in lengpa mai ve ngam louvin akeng bul a um tan, hiche akeng bul a um a thusei hi kaga simdoh nom in, lai kajih lou jeh in. Chuin chang 8, chuin Mephibosheth akunin, nasoh hi ipi kahi a, chule uicha thisa tobang keima hi neikhohsah ham, ati. Mephibosheth in ipi asei ta, lengpa koma, nasoh keima hi ipi kahi a, hiche uicha thisa, ati chu na. Kasopiteu, uicha kiti hi gancha lah lah a jong, Jew te, Juda te in avetda pen ti taute, akidah pen uicha na, uicha chu. Hia chu ipi ham itile, noti ho le uicha ho hi thakhat a agel jeng u ahi. Kei uicha thisa hi ahing jong hi nailou. Uicha thisa hi ipi a dinga neipanpi ham ti chu na. Ipi momo a neikhohsah ham, ati chu. Hitia chu akeng a hitia hi, ipi ham dilsuh a bohkhup jeng ahi. Kasopiteu, ahivang David in ipi asei tam? Chang 9 na chu gasim kit tatiu ti o. Chuin, lengpan Saul sohpa Ziba chu akouvin, ajah a, Saul nei jouse lah in jouse na Pakaipa chapa hi kapeh tahi. Ama dinga na natoh diu ahin, hijongle na Pakaipa Mephibosheth hi keitoh dokhanga hiche lai muna an aneh ding, kachate ho lah a khat bang banga dokhanga an aneh ding ahi, ati chu na. Aloupi dan chu. Hia chu kasopite ho, ama akigelna sanga thupi jo le hoijo a lengpan adonbut ta chu. Ama chu o, apu phatlouna ho, apu gitlouna ho chu David in atha dinga ana kigel pa chu tua hi, lengpa toh an nekhom ding, nomtah a lengpa toh an nekhom a, anehkhom keu keu jong hilou, apu nei jouse, apa nei jouse, nei le gou jouse abona ama le chang kit ding, apu sohpa Ziba chu asoh a hung pang kit ding, ama vang chu lengpa in a hung cheng ding ahi na. Aloupi dan kasopiteu, hia chu. Hiche thusim hi isim ahile, thusim maimai ahipoi. First Corinthians bung 10 lang chu vetna hi ahile, solchah Paul in ipi asei em? Masanga ana thil ana sohsa ho chu, eiho ikihilna diuva thil ana soh ahi, ati chu na. Hia hiti thusim um ho jouse jong hi, ipi dinga um ham iti ahile, hiche lengpa iti pa hi koima ahipon, Pakai Jesu Christa hi Pathen ahin. Hiche Mephibosheth kiti pa, Lodebar a mi hetphah louna a, sapsetna um gam a cheng pa hi koi ahipon kasopiteu, nang le kei ahi. Chonsetna, thi dingsa, chonsetna hing, eima chama jong kium thei talou, kasopite ho. Mephibosheth jong chu akengbai ahin, Lodebar a kona Jerusalem hin jot ding chu ama akenga hung thei talou chu na. Akenga hung theilou phat na chu, ama chu lengpa in, asepai ho asol a, sakol kangtalai a apoh ahi. Tuni kho a jong hi, nang le kei jong hi chonsetna thisa hi chu la, chonsetna jat chom chom ibol u, lunggel phalou tamtah tah ibol u, chonsetna mangsa, eima thahatna vanga Pathen kibel thei talou, ahivang Pathen ngailutna jeh le, Pathen lungsetna vanga tuni kho a hi Pathen in, ama toh an nekhom dinga invite eibol ahi. Jerusalem khopi a, David in, Mephibosheth ima kigel lou pa, ankong loupi tah a toukhompi ding hi, nikhat le nang le kei jong, na, Pathen in an nekhom dinga eingai. Ithanom am? Revelation lang chu vetna hi ahile, vana mopui golvah um ding ahi kasopite ho. Mopui golvah um dinga chu, koiham atou thei ding ho chu, mi jouse tou theilou ahi na. Kou tamtah aumin lhendoh lhom chai ti chu. Ahile hiche aban kasei masangin, tuni lha in kaseidoh nom chu ipi ham iti ahile, hinge, hiche Mephibosheth, Jerusalem a kona Lodebar a gache pa, gacheng pa chu, ama aholdoh ding le Jerusalem a hung kile kit dinga panla masa chu koi ham? Mephibosheth ham, ahilouleh David lengpa? Koi ham? David lengpa, kipa me kasopite ho. Pathen in aphat dan dan na. Pathen in ngailutna dimset ahi. Ipu Adam le Eve chonsetna lhah a, Eden hon a theiga neh lou ding aneh hon a, chonsetna um a akisel hon a jong chu, first step min la chu koi ham? Pathen. Chuna, Pathen hung kum kit na vana kona, Adam, Eve hoiya na um hon ham, koi nangni chu, achonse iti am, ati ana. Dialogue hin pan masa chu, Pathen hi chu. Hitabang banga chu tua jong hi, Mephibosheth Lodebar kiti gamgo a kona Jerusalem khopi nomtah hin pui dinga, pan hin la masa jong chu Mephibosheth ahipon, lengpa David ahi dei. Tuni kho a jong hi, vanmun nomtah a cheng dinga, pan la masa chu, ei hin ihipon, Pathen ahin. Pathen in angailut tah Jesu Christa cross a ahung thi a, tia chu ama thisan tahsan a, ama chonsetna ngaidam kitahsan ho jouse chu, ama toh vangam a um ding ahi. Na, tia chu tuni kho a hi, eiho, ready for the King. Pakai Jesu Christa, loupi tah a vana kona hung ding ahin, avantil simsen lou toh hung ding ahin. Ahung masat chun ama chu iti tam iti a le ka sopite, ahung pen masat chun, ahung masat chun ama hi migenthei tah, Joseph le Mary insunga ahung pengin, von jong anei pon, neh ding jong anei pon, na, hahsa tah um ahi, gan ankon sunga ahung peng ahi, ahinla, tua ahung kit teng le ama hi, King of Kings and Lord of Lords, na, leng jouse leng, Pakai jouse Pakai, lallukhuh loupi tah a kikhuh ding, a bodyguard vantil tamtah toh, vana kona hung ding ahi. Mephibosheth in David ahet til laiya chu, galjampa, gamlah a umpa, thingnoi mipa, gentheipa ana ahet hin. Ahivanga Jerusalem a ahung chun, amihetpa chu ana kikhel tan, amihetpa chu lengpa, leng loupi tah David lengpa ana hitan ahi. Ka sopite ho, Pakai Jesu Christa ahung masat chun, musit tah in hung peng jongle, tua ahung kit teng le, loupi tah a hung ding ahi. Ipi dinga loupi tah a hung ding ham, ka sopite ho, nang le kei puiya hung ding ahin, ama amihina hung ding ahitai. Hallelujah. Hia chu tuni lho a kaga dei, kaseidoh nom pen ipi ham iti ahile, lengpa dinga ikigotna hi, iti kigot ding ham, ti hi. Oh, chomkhat kan chai ding ahitan. Mephibosheth thusim a kon gave kit taleu hen. Mephibosheth in David lengpa aw ajah a, Mephibosheth kicha hih in ati a, ajah pet tah a chu Mephibosheth chun ipi abol ai? Tia ivet nam lengpa chu ipi abol masat pen chu? Dilsu a na. Lengpa kenga chu dilsu a bohkhup hi chu. Hia ka sopite ho, nang le kei in hiche ahung ding lengpa dinga ikigotna thei dinga ibol ma ding amasa penpen chu ipi ham iti ahile, chonset kisih a lengpa Pakai keng bula dilsu a kisurrender hi ibol ding number one ahi. Amen. Lengpa dinga kigotna. Na, kipumpeh a Pakai, kei michonse, uicha thisa hi, tia Mephibosheth asei banga chu nang le kei in jong, ole Pakai, kei michonse hijongleng, nangma nei ngailut hi, o, athupi tave tia, ama masanga na kiselhah ahi ahile, aban le aman, na, loupi tah a nachoisang ding ahi. Hia chu point number one, lengpa dinga ikigotna thei dinga chu number one chu ipi ham iti ahile, humility, submissiveness, surrender. Kineosah a, Pakai keng ibel phot phot ahile, Bible chun ipi asei em? Mi kineosah ho chu Pathen in adopsang ding ati chu na. Hia chu, ka sopite, tua eihon Christian chaten ingah u hi, Pakai Jesu Christa ahung ding ingah u hin loupi tah a. Vana ilhun teng uva ahile, Ellen White in aseina chu na, dining table jong asao a, sao ding ahin. Amang khat a kona amang khat jong kimu khalou ding ahin. Ahivanga chu, i um teng uva ahile, ipi ti ham, microscopic view ti dam, panoramic view ti di chu na. Tua hi ken langa um ho hoitah a kamu chen thei talou chu. Ahivanga gam a i um teng uva ahile, billion, billion kikhom jongle hen, chulai a umpa, langa umpa hoitah a kimu thei chu na. Tulai a eiho Facebook ahilou le video a kihou tabang uva, atahtah jong vangam a hoitah a kimu thei ding u ahi na. Anop di dan dan chu ka sopite ho. Hiche hi tuni lha a kaseidoh nom ipi ham iti ahile, hiche Mephibosheth chu khatvei chu Jerusalem a leng ding ana hi in, Jerusalem ana dalha in, Lodebar a ana cheng in, ahivanga Lodebar kiti hiche mi noinungna gam, koima hetphah louna gam, chonsetna gam, gamgo gam a kon chun Pathen in loupi tah in David in lengpa in a chun ahin puilut in, ama toh an ana khom kit tan ahi. Hia tuni lha ahi, nang le kei jong Lodebar kiti a i um u jongle, lunglha pou hite. Ajeh chu, i ngah pau, leng jouse leng, Pakai jouse Pakai hung ding ahitai ti pa hi, nei kinep diu kanom in. Minute 6 kanei nalai na. Stop words kakikoi ahin. No cheating. No corruption. Hia chu stop words kakoi. Hia chu anbol uva le right kanei nai tia chu kanbol ahi na. Hia chu 38 minutes kaseidoh tan. Hia kasopite ho, tuni kho ahi. Nang le kei jong hi Lodebar a um Mephibosheth jong hi maithei na tuni lha ahi. Koi tabang eima chu kigel u hitin, tuni kho a laiya nahung ahin, chonsetna a na um nalai am, neh phalou ding, don phalou ho nadon nalai am, bol phalou ho nabol nalai am, nabol a kingaisah tah a na um nalai jongle kasopite ho, Pathen in nangailu in, hiche lai muna kona chu Jerusalem a napuilut nom ahi na. Hia ahi, lunglha pou tin. Lodebar a um jongle, loupi tah a Jerusalem a i um thei ding ahi. Ti pa chu kaseidoh nom in, aban le tuhin, kasopite ho, koiham khat chu akhoh le, Leng David toh jong hi maithei chu. Na umna Lodebar kiti, chonsetna a kona, thudihlou na nahetna a kona, tua hi thudihna nahet tah chu na. Hiche thudihlou na umna a kona chu pastor ho a kona Bible study nanei a, thudih namu tah a, tua hi lengpa dokhang a bu ne dinga kigo nahi tah chu. Tutia lengpa dokhang a bu ne dinga nang jong kigo nahi tah ahile, David lengpa in, Jonathan inko khat beh umlou ham, phatthei, keiman thilpha kavetsah nom e ati banga, nangin jong tuni lha ahi. Na inkote, na sanggamte ho, Seventh Day Adventist thudih thutah he nailou ho, ngainatna lungnamna nei am kasopite ho tuni lha ahi. Na, ikidoh ding kanom e. Hia chu tuni lha in, akoi koi jong le, challenge kabol nom pen pa chu, nangin tua thudih nakimu tah a, nangin tua Pathen thu houbung dia na um tah a, Pakai Jesu Christa hung teng le van loupi nom tah a, dining table a an ne dinga ready a na um tah ahile, na sopi na sanggam Lodebar a cheng um nalai am? Pathen thudih helou lai um nalai am? Amaho khat beh jong chu, hiche lai vana lengpa toh an ne khom dinga thanopna nanei am? Tuni lha hin, sopite nakhut uvang tung pouvin lang. Challenge kabol nom pen jat chu ipi ham iti ahile, tukum ahung lhung ding 2026 sunga hi, eiho Lodebar a kona hung galkai sese chun tukum khat beh ken jong Lodebar a kona keima toh, ken thudih kamu bang banga kei jong mi khat beh, kaloi kapai khat beh, kasopi ka inko khat beh, lengpa toh an ne khom a kei jong thudih kamusah thei ding ahi tia pan la nom um uvam, um uva le khut tung ten khat beh. Na, thudih, thutah mi hil nom i um uva ahile, i khut u tung u le, Seventh Day Adventist hinau jong sot tan, ahile nang seh seh thudih nahet chu nalung oi hinam? Nang seh seh thudih nanei chu nakipah hinam? Na sopi na sanggam thudih helou ho hi, nangin jong lengpa dokhang a an ne dinga naboipi nathanom lou ham? Nathanom uva le kasopi, tukum ahung lhung ding 2026 ahi, mi khat beh hiche houbung dia hin puilut dingin i kitem nom uvin, aban le Lodebar a um nalai ho, kingaise pou te, Pathen in nangailu in, Pathen in nakouna hi sangin lang, ama lam hin jot tan, athuneipan phatthei boh pi tauvinte, kakipah e.